A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx nzuonx daaih porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih orqc. Ih hnoi mbuo oix jiez gorn yiem Laauc Yaangh Sou 14 zaang da'4 yiemc mingh taux 14 yiemc orqc. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo porv mengh nor, mbuo lomh nzoih nzieqc zingc hnyouv daux gaux. Mbuo tov Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng tengx mbuo orqc. Yie mbuo hlaang jienv tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih yaac taaih meih. Ih hnoi yie mbuo aengx nzuonx daaih caux jienv hoqc hiuv naaiv buonv Laauc Yaangh Sou. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng tengx porv mengh naaiv douc Ging-Sou oc, Ziouv aac. Longc yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, bun yie maaih waac haih porv duqv mengh porv duqv nqaengc, weic bun muangx nyei caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv. Maiv daan porv nyei caux muangx nyei yietc zungv lomh nzoih hlo faaux yiem sienx fim. Bangc kaux Singx Lingh tengx porv mengh njaaux yie mbuo yiem naaiv buonv Laauc Yaangh Sou. Maaih ziex norm dorngx aqc duqv mengh baeqc, aqc duqv bieqc hnyouv. Tov Singx Lingh ganh tengx korv-lienh bun yie mbuo haih bieqc hnyouv camv jienv faaux. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc hiuv duqv meih camv jienv faaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh gunv yaac dorh yie mbuo yietc zungv yiem naaiv hoqc hiuv nyei mienh muoz-doic. Laengz zingh meih Ziouv oc. Hnangv naaiv jiez gorn daux gaux tengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo hiuv gorngv Laauc Yaangh Sou se benx setv mueiz nqa'haav laai wuov buonv Ging-Sou. Weic naaiv mbuo porv mengh Ging-Sou, mbuo mangc jienv daaih camv hnyangx, duqv hoqc daaih taux Laauc Yaangh naaiv buonv nqa'haav laai wuov buonv sou. Mbuo yaac yiem naaiv hoqc taux Laauc Yaangh taux 14 zaang. Mbuo haih bieqc hnyouv Laauc Yaangh Sou camv faaux muonc faaux se oix zuqc bieqc hnyouv yiem Tin Deic Douh wuov buonv daauh buonv sou loz-ngaengc waac caux jienv daaih hoqc jienv daaih, mbuo cingx daaih haih mangc buatc Tin-Hungh nyei za'eix hnangv haaix. Ih zanc mbuo daaih taux Laauc Yaangh Sou 14 zaang da'4 yiemc mingh taux da'5 yiemc Ging-Sou gorngv, naaiv deix m'jangc dorn maiv nitv jiex m'sieqv dorn. Ninh mbuo cing-nzengc nyei ba'gi yungh dorn mingh haaix, ninh mbuo yaac gan jienv ninh mingh. Ninh mbuo yiem maanc mienh mbu'ndongx zuoqc cuotv daaih, weic zoux fungx bun Tin-Hungh caux ba'gi yungh dorn nyei daauh baan mienh. Da'5 yiemc, ninh mbuo nyei nzuih maiv gorngv-baeqc, ninh mbuo yaac maiv maaih dorngc nyei dorngx. Naaiv deix m'jangc dorn maiv nitv jiex m'sieqv dorn, ninh mbuo cing-nzengc nyei, maiv haaix nyungc eix leiz. Eix leiz se ei jienv naaiv douc Ging-Sou fai naaiv joux waac nyei waac-nyouz aqv. Aengx maaih deix leih yiem lingh wuonh wuov bung, weic zuqc yiem dongh buangv domh kouv naanc nyei ziangh hoc, za'gengh gamh nziex haic nyei ziangh hoc, yiem zinh ndaangc zungv maiv gaengh buatc jiex. Weic naaiv norm gorn-baengx, maaih deix cingx daaih maiv gaengh duqv dorng jaa. Yiem lungh ndiev mborqv domh jaax wuov zanc maaih ziex dauh zoux baeng nyei mienh, ninh mbuo dingh dorng jaa mv baac liemh zeih oix zuqc mingh mborqv domh jaax, nqa'haav maiv duqv nzuonx daaih. Maaih deix dorng jaa auv maaih jienv sin mv baac maiv duqv buatc gu'nguaaz cuotv seix. Maaih ziex dauh m'sieqv dorn gorngv feix duqv wuov norm ziangh hoc maiv gaengh dorng jaa gauh longx. Douc waac mienh Ye^le^mi yaac yiem jienv naaiv deix kouv naanc nyei ziangh hoc, se zuqc guaatv mingh zoux nouh yiem Mbaa^mbi^lon. Ye^le^mi gorngv, Ziouv dingc baeqc fingx nyei zuiz. Yie aengx duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, Meih yiem naaiv norm deic-bung maiv dungx longc auv, maiv dungx maaih dorn maaih sieqv. Weic zuqc Ziouv hnangv naaiv nor gorngv taux yiem naaiv norm dorngx cuotv seix nyei dorn-sieqv, yaac gorngv taux yiem naaiv norm deic-bung yungz ninh mbuo wuov deix diex maac. Ninh mbuo zungv zuqc ciouv nyei wuon-baengc daaih, yaac maiv maaih haaix dauh weic ninh mbuo nzauh nyiemv. Maiv maaih haaix dauh biopv ninh mbuo nyei sei, ziouc yiem wuov ndau hnangv nqaiv nor. Ninh mbuo zuqc nzuqc ndaauv, zuqc ngorc hnaangx daic. Ninh mbuo nyei sei ziouc benx ndaamv-lungh nyei norqc caux ndau-beih nyei hieh zoih nyei nyanc hopv. Ye^le^mi 16 zaang da'1 mingh taux da'4 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu gorngv taux zoux maa nyei mienh gorngv, yiem wuov deix hnoi-nyieqc maaih jienv sin nyei caux maaih gu'nguaaz hopv nyorx nyei m'sieqv dorn za'gengh zuqc kouv aqv. Matv^taai nyei 14 zaang 19 yiemc. Ih zanc mbuo yiem jienv nyei ziangh hoc, dorng jaa nyei jauv se benx maaih mengh yaac maaih mienh camv nyei caux jienv a'hneiv. Mv baac Tin-Hungh mbuox Yonaa oix zuqc maaih dorn-jueiv fun-faqv hiaangx daaih buangv lungh ndiev. Naaiv joux waac ih zanc nziex maiv nangc horpc mv bei, weic zuqc ih jaax hnoi lungh ndiev mienh buangv nzengc mi'aqv. Sienx nyei mienh oix zuqc hiuv duqv gorngv setv mueiz nyei hnoi zungv oix taux siepv aqv. Yiem buangh domh kouv naanc nyei ziangh hoc duqv gorngv taux zoux cing-nzengc nyei mienh, yaac gorngv taux buangh liouh nyei jauv camv nyei. Mv baac aengx maaih mienh camv nyei goux jienv ganh cing-nzengc weic fungx bun Tin-Hungh. Gorngv taux buangh liouh nyei jauv nyei eix leiz, yiem lingh wuonh wuov bung nor, yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac baaix miuc-fangx se maaih eix leiz gorngv benx buangh liouh nyei jauv. Se gorngv nyungc zeiv yiem E^se^ken 16 zaang, Ziouv gorngv I^saa^laa^en Mienh zoux buangh liouh nyei m'sieqv dorn, se ninh mbuo baaix miuc-fangx. Hnangv naaic, naaiv deix m'jangc dorn maiv nitv jiex m'sieqv dorn. Ninh mbuo cing-nzengc nyei se maaih eix leiz gorngv taux ninh mbuo cing-nzengc yiem sin caux lingh wuonh, weic zoux fungx bun Tin-Hungh caux baeqc gih yungh dorn nyei daauh baan mienh, maaih eix leiz lengc jeiv nyei bun I^saa^laa^en Mienh. Yiem Lomaa Sou 11 zaang 15 mingh taux 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh guangc I^saa^laa^en Mienh wuov zanc, mienh maanh duqv caux Tin-Hungh horpc. Wuov nyungc se gorngv Tin-Hungh zipv Yiutai Mienh nzuonx, se hnangv ninh mbuo daic mingh aengx nangh daaih nor. Se gorngv yietc ndunh njuov nyiemz zorqv diqv dien fongc horc Tin-Hungh, ziangh ndunh njuov ziouc benx Tin-Hungh nyei nzengc mi'aqv. Se gorngv zorqv ndiangx-nzungh fungx bun Tin-Hungh, liemh ndiangx-nquaah ziouc benx Tin-Hungh nyei nzengc mi'aqv. Ninh mbuo nyei nzuih maiv gorngv-baeqc, maaih eix leiz gorngv ninh mbuo maiv duqv maaih buonc caux jienv wuov dauh hieh ga'naaiv nduov mienh, yaac maiv muangx wuov dauh hieh ga'naaiv nduov ninh mbuo. Ziouv Yesu gorngv se gorngv haih nduov duqv zuqc nor, ninh mbuo oix liemh Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh nduov, mv baac ninh mbuo muangx ninh nduov. Ninh mbuo yaac maiv maaih dorngc nyei dorngx. Maiv zeiz gorngv Tin-Hungh fioux ninh mbuo cing-nzengc, mv baac ninh mbuo maiv maaih dorngc nyei dorngx, weic zuqc ninh mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yie duqv mingh tin-dorngh se maiv zeiz weic yie benx kuv mienh, fai yie zoux haaix nyungc kuv sic. Mv baac yie duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en ceix bun hnangv. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Hnangv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, maiv zeiz mbuo zoux nyei kuv sic. Mienh muoz-doic aac, mbuo fih hnangv nyei yiem naaiv baamh gen maiv maaih haaix nyungc kuv sic dongh haih tengx mbuo duqv njoux. Mbuo zoux nyei kuv sic maiv haih bun mbuo duqv faaux tin-dorngh. Mienh muoz-doic aac, meih ni, meih hnamv daaih meih nyei kuv sic haih bun meih faaux tin-dorngh nyei fai? Maiv dungx bieqc hnyouv oc. Maiv zeiz mbuo zoux nyei kuv sic, mv baac Tin-Hungh nyei en hnangv dongh bun mbuo duqv caux ninh horpc hnyouv. Ih zanc mbuo aengx daaih taux Laauc Yaangh Sou 14 zaang, yiem da'luoqc yiemc mingh taux da'cietv yiemc, mbuo oix gorngv taux buo dauh fin-mienh douc waac. Da'luoqc yiemc Ging-Sou gorngv, Yie aengx buatc ganh maaih dauh fin-mienh yiem ndaamv-lungh ndaix jienv mingh. Ninh yaac maaih yietc liuz yiem nyei kuv fienx zunh bun lungh ndiev maanc mienh, zunh bun maanc guoqv, maanc fingx, maanc nyungc waac caux maanc nyungc mienh. Da'cietv yiemc, maiv dauh fin-mienh qiex hlo nyei zunh jienv gorngv, Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh yaac ceng ninh, weic zuqc ninh siemv maanc mienh nyei ziangh hoc taux aqv. Oix zuqc zaangc zeix lungh zeix ndau, zeix koiv zeix wuom-zingv wuov dauh. Yie aengx buatc maaih ganh dauh fin-mienh. Naaiv dauh fin-mienh yiem da'luoqc wuov yiemc, aengx maaih ganh dauh fin-mienh duqv gorngv jienv yiem da'betv yiemc mingh taux juov yiemc, 15 caux 17, 18 wuov yiemc. Ih zanc Tin-Hungh duqv bun kuv fienx daaih taux lungh ndiev mienh mi'aqv. Yiem buangv domh kouv naanc nyei ziangh hoc, baamh mienh se benx dorh douc fienx nyei mienh, hnangv wuov deix yietc sinx biei waanc biei cin dauh mienh nor. Liemh wuov deix i dauh maaih domh hatc maaz nyei zorng-zengx mienh mv baac maiv haih mborqv duqv hingh Saadaan, zungv zuqc daix daic. Yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac, douc fienx nyei mienh se fin-mienh caux baamh mienh. Hipv^lu Sou da'nyeic zaang da'nyeic yiemc gorngv, fin-mienh douc wuov deix waac se zien nyei. Haaix dauh baamz maiv ei jienv naaiv deix waac zoux, wuov dauh ziouc puix ninh zoux nyei zuqc winh bun ninh. Yiem buangv domh kouv naanc nyei ziangh hoc za'gengh gamh nziex haic, mienh muoz-doic. Weic naaiv kungx fin-mienh hnangv haih dorh kuv fienx bun taux lungh ndiev mienh, weic zuqc Saadaan maiv haih zoux hoic fin-mienh. Maaih dauh fin-mienh yiem ndaamv-lungh ndaix jienv mingh dorh jienv kuv fienx zunh bun lungh ndiev mienh. Zunh yietc liuz yiem nyei kuv fienx weic sienx nyei mienh se benx kuv fienx. Mv baac maiv sienx nyei mienh nor, se benx gamh nziex haic nyei fienx. Weic haaix diuc? Weic zuqc benx dingc zuiz nyei jauv. Haaix dauh maiv goiv hnyouv sienx Ziouv nyei kuv fienx, ziouc zuqc dingc zuiz. Mv baac weic sienx nyei mienh nor, se benx kuv fienx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh se yietc liuz yiem nyei kuv fienx. Fiev cong-mengh waac nyei mienh gorngv, cong-mengh nyei gorn se oix zuqc taaih Ziouv. Cong-mengh nyei gorn oix zuqc taaih Ziouv. Mienh oix zuqc taaih Ziouv ziouc benx maaih cong-mengh nyei mienh. Fin-mienh zunh jienv gorngv oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh yaac ceng ninh. Oix zuqc gamh nziex yaac ceng ninh, weic zuqc ninh siemv maanc mienh nyei ziangh hoc taux aqv. Naaiv se dongh ndaangc Giduc oix nzuonx daaih nyei ziangh hoc, dingc mienh nyei zuiz nyei ziangh hoc. Weic zuqc ninh siemv maanc mienh nyei ziangh hoc ziouc oix taux. Weic naaiv mbuo oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh yaac taaih ninh. Jiex mingh mbuo oix zunh gorngv Mbaa^mbi^lon domh zingh mbaang. Mbaa^mbi^lon domh zingh mbaang yiem naaiv zaang mbuo aengx duqv buatc ganh deix fin-mienh. Tin-Hungh ganh biux mengh ninh nyei za'eix bun mbuo duqv buatc. 14 zaang, Laauc Yaangh Sou 14 zaang da'8 yiemc gorngv, Aengx ganh maaih da'nyeic dauh fin-mienh gan jienv da'yietv dauh mingh yaac gorngv, Mbaang mi'aqv. Mbaa^mbi^lon domh zingh mbaang mi'aqv. Naaiv dauh domh zingh aapv maanc guoqv nyei mienh hopv ninh nyei diuv. Naaiv diuv se saeng hienx nqox nyei diuh kuv. Maaih dauh fin-saeng mbuox heuc Alexander Hislop. Ninh ndau wuov fiev buonv sou heuc Mbaa^mbi^lon, se gorngv taux Mbaa^mbi^lon zoux Saadaan nyei domh gorn zaamc, se baaix miuc-fangx nyei jauv. Se^mi^laa^mitv se Nimlotv nyei auv. Maaih deix porv mengh Ging-Sou nyei mienh sienx gorngv ninh zoux Nimlotv nyei maa. Ninh ganh dorng jaa caux ninh nyei dorn. Ninh zoux Mbaa^mben nyei hungh maac. Nqa'haav ziouc tiuv benx Mbaa^mbi^lon. Ninh jiez gorn dorh mienh baaix miuc-fangx nyei jauv. Ninh gorngv ninh yiem norm jauv cuotv daaih. Wuov norm jauv se yiem Fi^li^saa^die ndaaih. Se^mi^laa^mitv se benx dauh zienh nyeiz. Naaiv biux mengh gorngv sienx jaav nyei zienh se jiez gorn yiem Mbaa^mbi^lon cuotv daaih. Aengx ganh maaih dauh da'nyeic dauh fin-mienh gan jienv da'yietv dauh mingh yaac gorngv, Mbaang mi'aqv. Mbaa^mbi^lon domh zingh mbaang mi'aqv. Gikc waac se mbaang mi'aqv. Eix leiz se zinh ndaangc douc nyei waac za'gengh zien nyei, se hnangv naaiv deix sic za'gengh cuotv daaih mi'aqv. Zeiz nyei, yiem buangh domh kouv naanc nyei ziangh hoc, Mbaa^mbi^lon aengx duqv ceix faaux daaih yietc nzunc. Yiem I^saa^yaa 13 zaang, yie sienx gorngv Mbaa^mbi^lon aengx duqv ceix faaux daaih maiv gunv maiv zeiz yiem dongh zinh ndaangc nyei dorngx. Nqa'haav ei jienv I^saa^yaa Sou fiev jienv gorngv, Mbaa^mbi^lon oix zuqc dingc zuiz. Mbaa^mbi^lon baaix miuc-fangx nyei jauv se hnangv bun lungh ndiev mienh nquin mingh nor. Weic naaiv mbuo buatc mienh camv nyei zuqc Saadaan nduov yaac gan mingh baaix ninh. Yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac duqv gorngv taux ziex dauh douc waac mienh. Ziex dauh douc waac mienh gorngv taux nyei waac se yiem Ye^le^mi 51 zaang da'7 yiemc gorngv, Zinh ndaangc Mbaa^mbi^lon hnangv norm jiem-zaanv yiem Ziouv nyei buoz, bun lungh ndiev mienh nquin mingh. Maanc guoqv mienh hopv ninh nyei a'ngunc diuv, ninh mbuo ziouc butv ndin mi'aqv. Yiem I^saa^yaa 13 zaang 11 yiemc yaac hnangv naaiv nor gorngv, Yie oix dingc lungh ndiev nyei zuiz, laaix zoux nyei orqv sic, yaac dingc mienh waaic mienh weic ninh zoux nyei zuiz. Yie oix bun zoux maux nyei mienh nyei jauv dangx, yaac zatv jienv mienh zoux doqc ceng-hlo nyei sic. I^saa^yaa 13 zaang 11 yiemc. Naaiv deix sic zoux bun Tin-Hungh oix daaih dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Mangc Ye^le^mi 20 zaang 15 mingh taux 16 yiemc, I^saa^yaa 13 zaang 19 yiemc gorngv, Beiv zuangx guoqv Mbaa^mbi^lon gauh nzueic jiex, benx Ken^ndie Mienh bungx waac-maux nyei njang-laangc zingh. Naaiv norm zingh oix zuqc hnangv So^ndom caux Go^mo^laa, dongh Tin-Hungh mbienv ninh mbuo wuov zanc. Naaiv se zunh gorngv Mbaa^mbi^lon zuqc dingc zuiz nyei jauv. Yiem 17 zaang gorngv taux sienx nyei jauv. 18 zaang se gorngv taux Mbaa^mbi^lon zoux saeng-eix nyei jauv. Zunh gorngv dongh nqaapv jienv hieh ga'naaiv nyei yienx zuqc dingc zuiz. Nziex dongh maiv zuqc daix daic se dongh duqv nqaapv jienv hieh ga'naaiv nyei yienx wuov deix mienh mv bei. Maiv gunv hnangv haaix yaac baac, maaih deix buangh domh kouv naanc nyei jauv se maiv zeiz yiem Saadaan hnangv. Maaih deix se benx Tin-Hungh dingc zuiz nyei jauv, weic zuqc Tin-Hungh zorqv yietc zungv win-wangv bun yiem Giduc nyei zaux-ndiev. Laauc Yaangh Sou 14 zaang da'juov yiemc, Ging-Sou gorngv, Aengx ganh maaih da'faam dauh fin-mienh gan jienv wuov deix i dauh fin-mienh mingh, qiex hlo nyei gorngv, Haaix dauh zaangc wuov dauh hieh ga'naaiv caux hieh ga'naaiv nyei fangx, yaac nqaapv jienv hieh ga'naaiv nyei yienx, ninh nyei biorngh fai buoz nor. Laauc Yaangh Sou 14 zaang da'ziepc mingh taux 12 yiemc. Wuov dauh zungv oix zuqc hopv Tin-Hungh nouz zuiz nyei diuv. Naaiv diuv Tin-Hungh dox njiec nouz zuiz nyei zaanv yaac maiv peux haaix nyungc. Haaix dauh hnangv naaiv nor zoux zungv oix zuqc yiem cing-nzengc nyei fin-mienh caux wuov dauh ba'gi yungh dorn nyei nza'hmien zuqc hungh nyei douz zeix. 11 yiemc. Zeix ninh mbuo wuov guaax douz nyei sioux yietc liuz cutv-cutv nyei faaux taux maanc gouv maanc doic. Zaangc wuov dauh hieh ga'naaiv caux hieh ga'naaiv nyei fangx, caux nqaapv jienv hieh ga'naaiv nyei mbuox nyei yienx nyei mienh, ziangh hnoi ziangh muonz maiv duqv kuh yiem yietc dangh. 14 zaang 12 yiemc. Hnangv naaic, Tin-Hungh nyei mienh, dongh ei jienv Tin-Hungh nyei lingc yaac longx-longx nyei sienx Yesu wuov deix, oix zuqc maaih noic diev. Fin-mienh aengx gorngv mbuox dongh ei jienv Tin-Hungh nyei lingc yaac longx-longx nyei sienx Yesu wuov deix, se yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac gorngv nyei lingc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ging-Sou mbuox mbuo, Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh nouz zuiz nyei naaiv norm zaanv oix dox njiec yiem naaiv buangv domh kouv naanc nyei ziangh hoc aengx mingh taux 1000 hnyangx. Naaiv douc duqv gorngv jienv mengh nyei, yiem hieh ga'naaiv gunv jienv nyei ziangh hoc, maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv haaix dauh. Yiem 13 zaang mbuo yaac buatc gorngv, se gorngv haaix dauh maiv maaih yienx, maiv maaih hieh ga'naaiv nyei mbuox nyei nzaangc nor, zungv oix zuqc ngorc. Aengx maaih yietc nyungc, se haaix dauh zaangc fai nqaapv jienv hieh ga'naaiv nyei mbuox nyei nzaangc, wuov dauh zungv oix zuqc hopv Tin-Hungh nouz zuiz nyei diuv. Bun cing gorngv haaix dauh benx hieh ga'naaiv nyei mienh, maaih hieh ga'naaiv nyei yienx, sienx zaangc hieh ga'naaiv, ziouc oix zuqc hopv Tin-Hungh nouz zuiz nyei diuv. Bun cing maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh ziouc zuqc hopv Tin-Hungh nouz zuiz nyei diuv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo oix zuqc sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, weic maiv zuqc Tin-Hungh nouz mbuo nyei maengc. Wuov dauh zungv oix zuqc hopv Tin-Hungh nouz zuiz nyei diuv. Se gorngv meih sienx gorngv Giduc mienh oix zuqc buangh domh kouv naanc nyei ziangh hoc nor, meih yaac oix zuqc sienx gorngv liemh Giduc mienh yaac oix zuqc hopv Tin-Hungh nouz zuiz nyei zaanv, yaac maiv peux haaix nyungc. Yie sienx gorngv Giduc maiv hnangv naaic nor zoux bun dongh ninh zuoqc nzuonx daaih nyei mienh. Weic naaiv mbuo cingx daaih hiuv gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maiv qiemx zuqc, mbuo yaac mv zuqc hopv fai maiv duqv Tin-Hungh dingc zuiz, weic zuqc Tin-Hungh ganh laengz waac gorngv, sienx ninh nyei mienh maiv zuqc dingc zuiz. Hnangv naaic, bun cing gorngv dongh benx ninh nyei Giduc mienh, sienx ninh nyei mienh, Ziouv nyei jiu-baang, maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, maiv zuqc hopv nouz zuiz nyei diuv. Naaiv se weic dongh maiv sienx nyei mienh. Tin-Hungh nouz zuiz nyei diuv. Naaiv se yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac, Singx Nzung Sou 75 zaang da'betv yiemc gorngv, Weic zuqc yiem Ziouv nyei buoz maaih norm zaanv, dapv buangv maaih mbiauz nyei diuv, peux duqv longx nyei. Ninh oix dox cuotv daaih. Baamh gen nyei yietc zungv orqv mienh oix hopv nqaai nzengc. Baamh gen nyei yietc zungv orqv mienh oix hopv nqaai nzengc. Naaiv se Ziouv nouz zuiz nyei diuv. Baamh gen yietc zungv orqv mienh dongh maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh maiv zipv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, oix zuqc hopv naaiv norm zaanv. Zinh ndaangc wuov deix douc waac mienh duqv gorngv taux naaiv norm ziangh hoc, naaiv norm hoc dauh, ninh mbuo gorngv naaiv norm nouz zuiz nyei zaanv aav lamh buangv. Tin-Hungh nyienz jienv maiv gaengh dingc baamh mienh nyei zuiz, mv baac haaix zanc naaiv norm zuiz nyei zaanv buangv nor, Tin-Hungh oix dox njiec nouz zuiz nyei zaanv yaac maiv peux haaix nyungc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih zanc se Ziouv korv-lienh nyei ziangh hoc. Tin-Hungh maiv gaengh dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Maiv zeiz gorngv Tin-Hungh maiv gaengh dingc zuiz. Tin-Hungh maiv gaengh dingc mbuo baamh mienh nyei zuiz se weic Tin-Hungh korv-lienh, bun qangx mbuo gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh mbenc ziangx nouz zuiz nyei diuv oix dox njiec, oix dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, ndaangc Ziouv dingc zuiz. Mienh muoz-doic aac, meih ni? Ih zanc meih duqv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh mi'aqv fai? Se gorngv maiv gaengh nor, mienh muoz-doic aac, mv dungx zuov ziangh hoc, weic zuqc mbuo mouz laanh mienh biaux maiv ndutv, maaih hnoi Ziouv oix dingc mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz. Zuqc hungh nyei douz zeiz, se gorngv maiv zeiz zien hungh nyei douz nor, zungv gauh gamh nziex jiex aqv. Se gorngv benx jangx-hoc nor, se benx zien wuov norm mouz zeiv. Oix zuqc jangx jienv oc. Dongh So^ndom Zingh zuqc douz buov, se dongh naaiv nyungc hungh nyei douz aqv. Se gorngv maiv sienx gorngv za'gengh maaih deic nyuoqc nor, meih oix zuqc jangx jienv naaiv norm nyungc zeiv. Naaiv douc Ging-Sou mbuo hiuv duqv gorngv Giduc caux cing-nzengc nyei fin-mienh haih mangc duqv buatc deic nyuoqc nyei dorngx, yaac maiv duqv gorngv taux wuov deix 24 dauh mienh gox duqv buatc. Yie hnamv daaih yiem buangv domh kouv naanc nyei ziangh hoc, Giduc mienh maiv duqv buatc yiem baamh gen zuqc buangh nyei sic. Giduc mienh oix zuqc zoux nyei se longc noic diev taux Ziouv Yesu Giduc aengx nzuonx daaih. Yiem Matv^taai Sou 24 zaang 13 yiemc mbuox mbuo gorngv, mv baac haaix dauh diev duqv taux daauh taux mueiz, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Weic haaix diuc ninh mbuo oix zuqc longc noic diev? Weic zuqc ninh mbuo duqv Tin-Hungh nyei Singx Lingh nqaapv jienv yienx, yaac duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ninh mbuo duqv hingh weic zuqc kaux ba'gi yungh nyei nziaamv. Ziouv gorngv meih mbuo diev duqv taux daauh nor, ziouc njoux duqv meih mbuo nyei maengc aqv. Lugaa 21 zaang 19 yiemc. Weic Ziouv daic nyei mienh duqv orn-lorqc. Ih jaax hnoi mbuo longc naaiv yiemc Ging-Sou yiem nzuonx seix nyei yinh. Zeiz nyei mbuo dorh daaih longc maiv nangc nzoih yaac maiv nangc horpc. Gengh zien naaiv yiemc se gorngv taux dongh yiem buangh domh kouv naanc nyei ziangh hoc. Laauc Yaangh Sou 14 zaang 13 yiemc gorngv, Yie aengx haiz qiex yiem wuov lungh gorngv, Oix zuqc fiev jienv. Yangh naaiv jiex weic Ziouv daic nyei mienh duqv orn-lorqc. Singx Lingh dau, Za'gengh hnangv naaic. Ninh mbuo duqv dingh ninh mbuo zoux nyei gong hitv kuonx, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic gan jienv ninh mbuo mingh. Zeiz nyei yiem buangh domh kouv naanc nyei ziangh hoc maaih 144000 dauh I^saa^laa^en Mienh caux ganh fingx Janx camv nyei duqv njoux. Maaih deix ziepc zuoqv nyei zoux zorng-zengx zuqc daix daic. Gengh zien nor, yiem wuov douc kouv naanc nyei ziangh hoc daic zungv gauh longx, maaih maengc ziangh jienv. Weic naaiv yiem wuov deix ziangh hoc nor, naaiv yiemc Ging-Sou se tengx orn hnyouv bun ninh mbuo sienx wuonv, bun mbuo duqv dingh ninh mbuo zoux nyei gong hitv kuonx, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic gan jienv ninh mbuo mingh. Liuz Tin-Hungh oix mbenc zingh nyeic bun ninh mbuo. Baulo gorngv, Naaiv i diuh baeng jienv yie. Yie haiz oix mingh caux Giduc yiem, gauh longx yiem naaiv maiv maaih aqv. Mv baac yie ziangh jienv se weic meih mbuo gauh longc jienv jiex. Weic naaiv yie hiuv dingc, yie corc oix zuqc yiem seix zaangc. Yie ziouc oix ziangh jienv weic tengx meih mbuo zuangx mienh gauh gan duqv longx meih mbuo sienx nyei jauv yaac gauh njien-youh. Wuov nyungc yie aengx nzuonx meih mbuo naaic, weic zuqc meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, meih mbuo ziouc gauh a'hneiv yie. Fi^lipv^poi 1 zaang 23 mingh taux 26 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yie oix maaih maengc ndaauv weic fu-sux Tin-Hungh. Mv baac yiem buangh domh kouv naanc nyei ziangh hoc se maiv fih hnangv. Ninh mbuo oix zuqc maaih noic diev, se gorngv ninh mbuo zuqc daix daic nor, se gauh longx. Weic Ziouv daic nyei mienh duqv orn-lorqc. Tin-Hungh oix mbenc ziangx zingh nyeic bun dongh ziepc zuoqv nyei wuov deix mienh, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic gan jienv ninh mbuo mingh. Naaiv biux mengh gorngv ei ninh mbuo zoux nyei Tin-Hungh oix bun zingh nyeic. Ninh mbuo duqv zipv nyei se zingh nyeic, maiv zeiz duqv njoux nyei jauv. Weic zuqc duqv njoux nyei se Tin-Hungh. Duqv njoux nyei jauv se Tin-Hungh ganh nyei ceix en bun hnangv, se maiv zeiz weic zoux haaix nyungc kuv sic, ei dongh mbuo zoux nyei sic longx fai ciouv, oix gan jienv mbuo mingh. Laauc Yaangh Sou 14 zaang 14 yiemc. Yie aengx mangc ziouc buatc dorv mbuonx baeqc nyei, zueiz jienv mbuonx wuov dauh hnangv dauh baamh mienh. Ninh ndongc jienv jiem-ningv, buoz nanv jienv laic haic nyei limh ngau. Buatc dorv mbuonx baeqc nyei, zueiz jienv mbuonx wuov dauh buatc hnangv dauh baamh mienh. Zeiz nyei, naaiv se Ziouv Yesu Giduc. Yiem Matv^taai Sou 24 zaang 30 yiemc gorngv, Wuov zanc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, nyei jangx-hoc oix yiem wuov lungh cuotv daaih. Lungh ndiev maanc fingx mienh ziouc bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv. Ninh mbuo duqv buatc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, maaih qaqv caux domh njang-laangc yiem wuov mbuonx njiec daaih. Naaiv se dongh Ziouv Yesu jaa-ndaangc gorngv ziangx. Ndongc jienv jiem-ningv. Naaiv zoux zorng-zengx gorngv naaiv dauh se Ziouv Yesu Giduc. Laauc Yaangh Sou se gorngv taux Ziouv Yesu zoux maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Ninh maiv zeiz douc waac mienh fai domh sai mienh. Gorngv taux zoux hungh eix leiz, se ninh aengx nzuonx daaih zoux Ziouv gunv mienh. Yiem Laauc Yaangh Sou mbuo buatc taux Ziouv Yesu se zoux Ziouv gunv mienh, maiv zeiz zoux Njoux Ziouv, maiv zeiz cuotv seix benx baamh mienh. Mv baac Yesu se maaih qaqv maaih hatc maaz, dongh oix nzuonx daaih gunv maanc guoqv maanc fingx mienh. Ziouv dongh mbuoqc horngh maaih qaqv yaac maaih hatc maaz haic nyei Tin-Hungh, oix njiec daaih gunv lungh ndiev mienh. Naaiv se Ziouv Yesu Giduc, dongh mbuo buatc yiem Laauc Yaangh Sou. Mbuox nanv jienv laic haic nyei limh ngau. Naaiv se gorngv taux dingc zuiz nyei jauv. Limh ngau naaiv joux waac Ging-Sou duqv gorngv jienv 12 nzunc. Yiem naaiv douc Ging-Sou duqv gorngv jienv siec nzunc. Laic naaiv joux waac yiem Laauc Yaangh Sou maaih siec nzunc, mv baac yiem naaiv zaang maaih biei nzunc gorngv taux laic. Weic naaiv nanv jienv laic haic nyei limh ngau se gorngv taux dingc zuiz nyei jauv. Limh ngau naaiv joux waac Ging-Sou gorngv taux 12 nzunc, weic gorngv bun mbuo hiuv Tin-Hungh oix dingc maanc mienh nyei zuiz. Ziouv Yesu oix njiec naaiv baamh gen nanv jienv laic haic nyei limh ngau oix dingc lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz. Maiv gunv mbuo mouz laanh mienh nyei naaiv baamh gen zoux haaix nyungc, Tin-Hungh oix dingc. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo cingx daaih oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Taux wuov norm ziangh hoc maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv, weic zuqc Ziouv oix dingc maanc mienh nyei zuiz. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Ndaangc mbuo oix dingh njiec, oix bun mbuo lomh nzoih nziex nzingc hnyouv nqimv m'zing daux gaux. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih yaac taaih meih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei waac za'gengh longx haic. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, baengh fim nyei Ziouv, maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Ziouv aengx oix nzuonx daaih da'nyeic nzunc, weic zipv sienx meih nyei mienh nzuonx mingh caux meih yiem. Maiv sienx nyei Ziouv oix longc laic haic nyei limh ngau dingc zuiz. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen, bun ninh mbuo haih sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh, yaac taux Ziouv Yesu aengx daaih duqv nzuonx mingh caux meih yiem. Dongh maiv gaengh sienx nyei mienh muoz duqv haiz naaiv deix kuv fienx, Ziouv aac, tov meih korv-lienh oc. Zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh. Sienx liuz nyei wuov deix mienh muoz, bun ninh mbuo jorm hnyouv sienx wuonv jienv mingh sienx taux Ziouv Yesu aengx daaih, mbenc ziangx Ziouv daaih nyei hnoi. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Liuz mbuo juangc jienv hoqc hiuv liuz, yie mbuo dingh njiec hnangv naaiv daux gaux, dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix kuv fienx oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mi'aqv. Dingc hnoi mbuo aengx buangh jiex. Tov Ziouv caux dongh yiem yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。